Olu sasazwa ngqo lwendaba kwikomkhulu le-SABC eAukland Park eRhawutini nazi eziphambili ngale ntlwa. We can only end this kind of crime when the members of the society they play their role. Abakwantsasana kwiphondo iKwaZulu-Natal bathe bhazalala bekhangela iqela labarhanelwe elidubulelo sela abantu abazibozwe eMlazi phezolo. Igunya abantu lezotshutshiso i-NPA lithi awukho mntu uza kuphendula ngetyala lokudlwengulwa kwentwazana eneminyaka esixhenxe yaseMatatiyeli. Tshoni lingenandaba sondela nto zakuthi sinivubisela ngeselo lamathwala amadala ngokuhlwa nje amase alwa ntubululu molweni mawethu. Amapolisa KwaZulu-Natal aqalise iphulo lokukhangela iqela labarhanelwa abadubule babulala abantu abazibozwe eMlazi eThekwini phezolo. Amapolisa athe esi siganeko senzeke kwindawo yogobityholo izama kwaYu eMlazi. Unobangela waso ukwaziwa okwangoku. Inkulu baphathiswa KwaZulu-Natal umnumzana Thami Ntuli nosekela mkomishana wamapolisa kweli phondo uNjengele Phumelele Makhoba abantu endele indawo yexwayelo namhlanje. Sekube nesinye isigameko sokudubula kubulawe kuso abantu abaningi eMlazi endaweni yolindela eyaziwa ngezamani Transit Camp. Abazibonele bathi amadoda acishe amahlanu behlomile ngezibhamu afike kulomuzi avulela ngenhlamvu. Abantu abayishagalombili okuhlanganisa nabesifazana ababili badutshiliwe bashonela khona lapha. Abanye abagilwa abanye balimalile baphuthunyiswa esibhedlela. Omunye kuthiwa uphunyuke engenamyocu. Yize ingakacaci imbangela lesigameko kodwa amaphoyisa athi ukhona umkhondo awulandelayo. Sesihlanganise i-team ekuyona ezophenya lokhu ebheka ama-angles ahlukene ukuthi kungabe yini imotive. Uma ngabe sibheka imotive then izosilidela ekutheni sibone ukuthi kungabe obani abadoboli. Oyisihlobo uthi umndeni ushaqekile kakhulu. Umnumzana uSikhumbuzo Mchunu uthi uphuthume endaweni yesigameko emva kokuthola ucingo lokuthi isihlobo zakhe ziduduliwe. Ukuthi bebephuza omalume shuthi waseyakhuphuka umalume omdala wahamba wayo shuthi amantombazana angene kanjalo esigamekeni ngoba uhambile wayothuma intombi ecela umthengela ugwayi ekwesinye seyitolo uthe mebuya kothenga ugwayi shuthi wase ebekhona idrink wasithi adihlalane niphuza idrink. Isakhamuzi esisabe ukukhuluma kwikhamera sithe le ndawo ayiphephile. Sibalo sabantu abahlezi kule ndawo siningi ngokweqile kanti nemigwaqo ayikhanyi nokwenza kube inselelo emaphoyiseni uma ebizwa ukuzobhekana nobugebengu. Ndunankulu uThami Ntuli ohambele le ndawo uphawule ngokukhathazeka komphakathi. Uthe okunye ukukhathazayo kwanda kwezikhali ezingekho emthethweni nokholela ekutheni kubulawe abantu. Bona amaphoyisa elwa kakhulu nobugebengu la esifundazweni. Kodwa kusenabantu abanesibindi ukuqhubeka benze ubugebengu. Kodwa sibona ukuthi ifanele iqine kakhulu umphakathi ekutheni ubamsane nezinhlaka lezi zokuphepha kanye namaphoyisa ngokuthi babike. Amaphoyisa athi kuthungathwa abasolwa. Kwizindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo eMlazi. I-ofisi yomlawuli kazwelonke wezotshutshiso ilivalile ityala ebekutyholwa ngokuba kudlwengulwe intwazana eneminyaka esixhenxe yaseMatatiyeli. Igunya abantu lotshutshiso lithi ukungabikho kobungqina obaneleyo sisizathu esikhokelele ekubeni luvalwe oluphando. Oko uluntu lwalujonge enkalweni mayelana netyala lentwazana eneminyaka esixhenxe kutyholwa ngokuba yadlwengulwa ngomhla we-14 kweyeDwarha ukutsho ngo-Okthobha unyaka ophelileyo kwisikolo iBedview College eMpuma Koloni. Lo gama wayelinde isithuthi sokumgodusa. Kambe ke kweyeNkanga ukutsho ngoNovemba unyaka ophelileyo idokethi leli tyala lafakwa kwinkundla kamantyi yaseMatatiyeli ze baqukumbela abatshutshisi ngelithi abonelanga ubungqina. Kodwa emva kwesankxwe soluntu esathindi kwakhona kumaqonga ohlukeneyo ngesisehlo kwinyanga yokwindla ukutsho uMarch, igunya abantu lezotshutshiso i-NPA kanye nabezenkonzo zesipolisa balinika ingqwalasela kwakho elityala de kwahlolwa incindi zemfuza zabantu abathathu abarhanelwayo eBedview College. Xa kungoku i-NPA ingqanisise isigqibo sokulivala ngci elityala nesilandelwa kokufumanisa ukuba ubungqina abanelanga. The prosecutors in November, they interviewed the minor girl. Experts, including doctors, forensic social worker, examined the girl, and no evidence
could be found that pointed to rape or sexual assault. Ukanti ke umphathiswa wezophuhliso loluntu uzityande igila ngokudana nokwethuka kwakhe sesisigqibo se-NPA sokungatshutshisi kweli tyala, esoleka ngelithi oku kuyaxhalabisa kanobomi ngokuphathelene nokukhuseleka kwabantwana ababuthathaka kweli. The MEC says the decision not to prosecute sends a troubling message about our commitment for victims of social violence, particularly our children. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Abahlali base-Vliehof eFlorida baphume ngendlu kuyakuxhasa usapho lwenkwenkwane neminyaka eli-11 ebulewe ebutsheni bale veki. Umama kaJaidin Limik uthi akasayi kuphumla de bavalelwe kwezimnyama izela babulala bonyana wakhe. Ubongeza amagosa onyanzeliso mthetho enzele usapho lwakhe ubulungisa. Lo mama olahlekelweyo ebeyinxalenye yomngcelelo obusingise kwisikhululo samapolisa saseFlorida. Akukabanjwa umuntu ngesisiganeko. Bayavutha ngomsindo abahlali kwaye nenhlungu yomama olahlekelweyo bayikakambise yacaca. Babambe umngcelele benyanzelisa bulungisa ngogetyengo lomntwana. Umzimba kaJaidin Limik obukhuzuke ngokumasikizi ufunyenwe ngumhlali kude kufuphi nekhaya lakhe ngenhlazana yangoLwesithathu. Wabikwa njengolahlekileyo emva kokuba egityelwe esehla kwisithuthi sabafundi ngoLwesibini. Abahlali abasisifu ngomsindo banyanzelisa impendulo. Nathi sumphakathi kumele sibambe iqhaza sazi ukuthi abantwana ngabethu. We have to support for justice and for the police to start doing their jobs. I'm part of the march today because I believe that we deserve justice for all our kids. Inkokheli zabahlali zisikhalimele kabukhali esisenzo. We still believe that there is more evidence that is still out there that needs to be collected and that can help with the investigation. Abahlali nonina bankonkelene ngaphandle kwesikhululo samapolisa bebongoza amapolisa azimisele kuphando ngalenyewe. They did not initiate a search. They stood out and parked outside my property without searching the property. The last known place he was seen, they did not initiate a search. Amapolisa athembise ngokubanqakula abenzi bobubi. I am going to arrest the suspect. We are on the advanced stage. Ukanti usapho lwalomfundi besenza ibakala ugrade 6 baseza kuubhengeza umhla wenkonzo yesikhumbuzo neyomncwabo. Ukubulawa ngongenalusini kwabasetyhini abaphuma kwiilali ezohlukeneyo kuvuse uloyiko phakathi koluntu lwaseMatatiyeli eMpuma Koloni. Kwisiganeko sabutshanje kungene indoda exhobe ngecelemba yahlasela amalungu asixhenxe osapho kwilali yakwaSijoka. Kubulewe wasetyhini oneminyaka engama-37 ngelixa abathandathu bonzakele kakhulu bambi baphulukene nemilenze. Ukanti kwabulewe abasetyhini abathathu kwisiganeko ezohlukeneyo. Le dolophu yaseMatatiyeli ingqongwe imida phakathi kwelizwe laseLesotho, KwaZulu-Natal kunye nephondo laseFree State. Amanina nabantwana baxhashazwa misa le, nto leyo seyikhokhelile ukuba apha kuhlala kuqhutywa imisaduzo abantu befuna ubulungiswa. Ukubulawa ngokunalusini kwabasetyhini phakathi nje kweentsuku ezintlanu kuvuse uloyiko olumandla ngakumbi kuluntu lalo mmandla. Singumasipala waseMatatiyeli sizibona singaphansi kwelifu elimnyama ngeziganeko ezenzeka eMatatiyeli ngokuhlukahlukana. Iziganeko zokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besimama eMatatiyeli. Nokho singumasipala waseMatatiyeli sixhalabe kakhulu zezenzo ezibonakala mvanje zithanda ukuthi zithathe izinga eliphezulu eMatatiyeli. Iintsapho zamaxhoba zidandathekile emphefumlweni zifuna kwenziwe ubulungiswa. Phone befika ichodwa ayinakuyonakala kwabhuti wakho ezantsi nomuntu ohlahlela abantu kwezantsi. Hayi ngane ke ngithathise nami ndivuke ndize. Uma ndifika nyana hayi ndifika kuligazi nje ngicwela igazi. Abantu balele kubiyaca. That was a very much tragic to us for the death of the young lady, including the injured 6 people of our family. Amagosa karhulumente athi kwanele noko ngoku. Siyacela intuba makwehlikelwe abantu babayeke. Ikhonto erongo le society yethu. Amapolisa aseMpuma Koloni aphanda amatyala okubulala abasetyhini eMatatiyeli
Kusenjalo umbutho abahlalo ozibiza ngokuba i-Operation Dudula uphantsi phezulu uncedisa amapolisa ukhangela abenzi balomkhwa. Dinkululeko Nyembezi eMatatiele. Sihlabele emgamane endaba zethu isebe lezempilo eMhlakoloni liziphikile isitsholo zokuba kushokoxeke iipilisi ze-ARVs kunye nezinye iipilisi zezinye izigulo. Kukho inkxalabo kwizigulane njengoko zithi zijikisiwe amatyela aliqela kumaziko empilo ngenxa yokushokoxeka kwamayeza neepilisi. Yake ngama-62 onesifo sesifuba nesifo sokuxhuzula uChiamo Chabatawu waseKimberley uthi kumchaphazeleka nobomi ukushokoxeka kweepilisi zakhe kwiziko lezempilo. Lo mama ukwathatha ne-ARVs uthi uye wanyanzeleka ukuba ayeke ukuthatha iipilisi zakhe ngenxa yokungafumaneki kwazo kwiziko lezempilo. Positive. Uthi ndiphila nentsholongwane kagawulayo, ndinesifo sentliziyo nesifuba. Ndicela isebe lezempilo lisibonelele ngeepilisi esizidingayo ukuze sikwazi ukuphila. Kulo nyaka uphelileyo kubanjwe abantu ababini eVelkom kwiphondo laseFreystata nekutyholwa ngokuba bafunyenwe bene-ARV ngongekho mthethweni. Kutyholwa ukuba esi sibini sisebenzisene negosa lezempilo eMhlakoloni ukuba ezipilisi kwelinye lamaziko empilo aseKimberley. And even the sisters and the caregivers or the receptionists, they don't have approach to talk with our people. Zempilo eMhlakoloni lithi lenza konke okusemandleni uqinisekisa ukuba izigulana ziyazifumana iipilisi namayeza onyango. We don't have any shortages of those medicines. TB or HIV, we have sufficient stock. Facility manager of the clinic to dispense their car to our depot and get the medicine. Isebe lezempilo eMhlakoloni lithi liza kuphehlelela inkqubo exabisa 1.1 billion rand yokuhambisa ngeepilisi kubantu abaphila nentsholongwane kagawulayo nabaye bayeka ukuthatha iipilisi ze-ARV uqinisekisa ukuba bafumana unyango. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi unqwenela ukuba wayengunobhala jikelele we-ANC ongasekhoyo uAdvocate Duma Nokwe wayebuyele kwelo Mzantsi Afrika esaphila. Umongameli Ramaphosa wenze le ntetho ngethuba kungcwatywa ngokutsha elitshantliziyo namathambo alo abuyiselwe ekhaya ekupheleni kwenyanga ophelileyo. UAdvocate Nokwe waswelekela elibhacweni eZambia ngo-1978 ungcwatywe ngokutsha kunye nenkosikazi yakhe uVuyiswa Malangabi Nokwe kumadlakasa West Park eRhawutini. Enikezwa imbeko yakhe yokugqibela, uAdvocate Dumasile Philemon Nokwe ungcwatywe kwilizwe lakhe ecaleni kwenkosikazi yakhe ekugqibeleni. Wasweleka elubhacweni eZambia eneminyaka engama-50 emva kokugula ithutyana. Enika imbeko, umongameli uCyril Ramaphosa uthe unqwenela ukuba uNokwe wabuya esaphila. We would have wished to receive you home in life. We would have wanted to be there in our great numbers as you stepped down from the aeroplane at OR Tambo International on South African soil. We are so grateful to have had the parents that we had because they taught us about love, they taught us about life, they taught us about respect for humanity. Amathambo kaNokwe abuyiselwe apha eMzantsi Afrika kunyaka ophelileyo emva kweminyaka engama-47 waswelekayo. Umongameli uye wamnika umngcwabo wephondo okhethekileyo waze emva koko wanikeza iwonga lembeko lokuba ngumakhwekhwetha wegqwetha loMzantsi Afrika. uNokwe ubekwe emangcwabeni ase-West Park ecaleni kwenkosikazi yakhe uVuyiswa Malangabi Nokwe owasweleka ngo-2008. Bashiye abantwana babo abahlanu, abazukulwana kunye nezizukulwana. Ukanti-ke njengesiqhelo ngeli xesha ikhona intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani. Namhlanje sithetha ngezifundo za-online nezingavulela abantu abantsha amathuba adingekayo kwaye balondoloze nemali. Masikwamkele Mqadi Khawulwa Rhuqa mfundi.
Ndiyalithanda labinzana lilithi abantu abaninzi ufubaza kwenza as online courses bazawulondoloza imali. Injalo kanye phela. Abantu abake bayokroba euniversity okanye kumaziko ezemfundo aphakamileyo bayawuyazi okokuba i-degree ikhosta into engange 60,000 to 71,000. Amaxesha amaninzi phele uza kuyispenda le mali noba ibhatalwe ngabazali bakho okanye ibhatalwe nguwe okanye ibhatalwe nguNSFAS ufumaniseka okokuba ukuphela kwale degree still usezawuhamba uyofuna umsebenzi. Kwezi courses sithetha ngazo ze-free ke i-advantage leyo kokuba udinga i-cellphone okanye ikhompyutha yakho kwakunye ne-access to i-internet. I-access to i-internet estable. Abazali sizawuyazi okokuba abanamali. Ezi courses ke aziyenzi only lento yokuthi mawusave imali, kodwa ubukhulu becala xa uhamba uyoyenza le course kweza academy sikubonisayo phaa escreenini sakho namhlanje zipartnerisha ne-tech companies ozawuthi wawugqiba ukuyifunda le course bakwazi ukufunela umsebenzi kule tech company baye bapartnerisha nayo. Iyakufuneka ke ukuthi abantu sibalumkise bhele okokuba azikho free only as courses. Zikhona ke i-online courses ezi-free kodwa ezingekho mthethweni. Hamba uyowujonga ikhampani onomdla kuyo ye-technology ubabuze ukuthi zeziphi course abazi-ofarishayo okanye abangazenza. Okwesibini, ne-university ke ezinye zazo ziyazi-ofarisha as courses ukwenzela okokuba ubone ukuthi sisebenzisa igama lithi li-legit okanye isemthethweni. Okokugqibela ke phela okubalulekileyo ke kukho ke i-course okanye ke isikolo ekuthiwa YouiThink Code naso sinaso phaa kwesa slides sisibonakalisayo phaa kuwe ekhaya. Ba-ofarisha enye yezi courses ke nayo i-free ivulelekile ke ukuthi ke abantwana abaphakathi kweminyaka eyi-17 neyi-35 bangahamba bayo-aplaya ukwenzela okokuba benze ezi courses bese zikhanganyile ke kwiveki iphelileyo sakhankanye into efana ne-cyber security kwakunye ne-data online. So kubalulekile ke ukuthi uhambe ke uyo-aplaya online for ezi courses ukwenzela uba ufumane ithuba lokokuba wenze i-free course kule nto bendiyithetha ke ndithi ubukhulu becala ezi courses okanye ezi academies zipartnerisha nee-tech companies uthi wawugqiba i-2 years yakho ye-training ye-programming ukwazi ufumana umsebenzi. Shotshubeko Mbonomse, enkosi kakhulu. Ihlabathi alikaze lincebelelana ukodlula emihla namhlanje nangona kunjalo ukufikelela kunye neendleko ezixhomileyo kuhlala kungumngeni ekuvaleni isikhewu esikhoyo sokufikelela kulwazi lonxibelelwano. Usuku lwehlabathi lonxibelelwano i-World Telecommunication and Information Society Day nolubhiyezelwa namhlanje lujolise ekuphuhliseni ukufunda ngobuxhakaxhaka bale mihla kunye nokubonelela ngobuchwepheshe obukhoyo kwiindawo ezihlelelekileyo neziswele inkonzo. Njiweyo ekuziseni ulwazi kunye nobuxhakaxhaka bale mihla kumawaka oluntu qho ngosuku obona luzizi uGail Nkosi uthi unomathotholo kulapho alufumana khona ulwazi. I enjoy radio more and I enjoy mostly like something along the lines of news, current affairs and all of that because I think it's more structured. Nangona kunjalo njengokuba buhleli buphucuka ubuxhakaxhaka bale mihla uninzi loluntu lushiyeka ngasemva. There are quite a few challenges that we are faced with as persons with visual impairments, such as infrastructure, technological infrastructure, where, for example, voice talkback or voice over that I have on my phone. Olusuku lwehlabathi lokuphuhlisa unxibelelwano lujolise ekuvaleni isikhewu esikhoyo kwaye ulutsha loluthathele kulo olusuku. The internet have made it easier for us to access to information through our phone, and we can even contact our families since we are far away from them. And nowadays we get information through social media, through TikTok, Facebook. We can use AI on WhatsApp to get information. Bonke bayavuma kodwa ukuba kusekuninzi kufuneka kwenziwe ukuvala isikhewu esikhoyo kunxibelelwano ingakumbi kubantu abakhubazekileyo kuquka indawo ezihlelelekileyo. Umbengo mthe ucima umlilo makuthethi bomnyama kuvela ukukhanya kube xhosi kubehele.